bienvenidos a un nuevo video. Hoy día vamos a estar robando casas en Brookhaven en un minuto. Vamos a intentar robar todas las casas. No era. ¡La doña estaba! Pero el éxito es para los valientes. ¡Ah! Se buguea épicamente. Se me olvidó el saco. ¿Y la bomba? Le presumimos el dinero al dueño en la cara. Y listo, like y sígueme para más.